Hola, bienvenidos a Spanish with Profe. Hello, welcome to Spanish with Profe. In today's video, you will have the questions for chapters 11, 12, and 13. There are 5 questions per chapter. Make sure that you answer them with full sentences in Spanish. Pay attention to the tense. ¿Listos, chicos? Ready? Vamos a comenzar. Let's begin. So for this section, remember chapter 11, we'll talk about technology. So my questions were related to that. In chapter 12 is about cleaning up your house, doing things to keep your house tidy or your room tidy. And chapter 13, which is coming up, is about nature. So vamos a comenzar. Remember, the key is to engage in the conversation and just talk. Provide full sentences in Spanish. Vamos a comenzar. And in some cases, I'm going to tell you the word that is most commonly used in Spain, España, and the word or verb that is most commonly used in some parts of Latin America. Okay? ¿Cuántos años tenías cuando empezaste a conducir o a manejar? It is your choice to either choose conducir o manejar. Remember that in here we're using tenías. Tenías because for 365 days of the year, you are that one age, whether you were 18, 16, 15. So, ¿cuántos años tenías cuando empezaste a conducir? So, how old were you when you began to drive? So, tenías is the imperfect. Empezaste es el pretérito. So that's another thing that we learn in that chapter. Muy bien. Sigamos. And I added a picture so you can see that. ¿Pasaste el examen de conducir o manejar en el primer intento? So if you notice, pasaste, pretérito, because you tried the test once. Pasaste. So you completed action in the past. Okay? Pasaste. Make sure you answer using the pretérito. Pretérito is used for completed actions in the past, while the imperfecto is used to talk about continuous actions in the past. Incomplete actions, okay? ¿Qué aspectos de la tecnología te gustan y por qué? This question, if you notice, is in the presente. So you answer en el presente. ¿Qué aspectos? Is plural, therefore the verb gustar is in the plural form. Okay? Answer accordingly. Y aquí podemos ver, tenemos una computadora portátil
o en España un ordenador portátil. Tenemos aquí, me parece que es como un iPad, una tableta. Parecen que los dos son tabletas. Tenemos un teléfono, mensajes de textos, teléfono acá, un móvil o un teléfono celular. Tenemos el Wi-Fi, el Wi-Fi y correo electrónico, email, ¿ok? Y donde se pueden guardar las cosas en la nube, en el ciberespacio, cyberspace. Muy bien. You also have to remember that in Spanish, we have adopted a lot of words from English technological terms into Spanish with a Spanish accent. Okay? El Wi-Fi. ¿Cómo reaccionas cuando alguien te rebasa en la calle o en la autopista? You'll see what I mean by that. Rebasar. Rebasar, as you can see in the picture. Cutting you off. ¿Te enojas? ¿Tocas la bocina muy fuerte? ¿Qué haces? ¿Cómo reaccionas? ¿Alguna vez has tenido que cambiar una rueda? O we can say una llanta o un neumático. Look at the picture coming up. Hey, este es muy chistoso. This is funny. It's a little kid trying to do that. So, alguna vez. In this case, I'm using the present perfect. The present perfect is to talk about ongoing actions that started in the past and continue to the present. Okay? Has tenido. I'm getting ahead of our time in here. That's the present perfect, which is coming up in a future lesson. Okay? Muy bien. Sigamos. Espero que te gusten los dibujitos o las fotos que he puesto. I hope that you like the pictures that I have added in here. Y recuerden que esto es para todo el mundo. This is for everybody. No se te olviden hacerle clic al like, suscribirse y activar la campanita. Campana, campanita. Bell, little bell. Muy bien. Hacerle like. Click on like, hacerle like. Decir me gusta. Capítulo 12. En el capítulo 12, chicos, estamos hablando sobre los quehaceres. We're talking about what you do at home to keep it nice and clean, or in your dorm room, or in your office, qué sé yo. Quehaceres. ¿Cómo será la casa de tus sueños? So in here I'm using será. That is the future. I'm also getting ahead of my time. That is the future. To talk about future events, things that have not yet happened. Utiliza el subjuntivo para describirla. Debes usar por lo menos 5 verbos diferentes en el subjuntivo. We are learning and we are going to continue to learn about the subjunctive. And that subjunctive in Spanish is a hypothetical event, something that might happen depending on various events. The subjunctive cannot stand by itself. It needs something else. Verbs in the weirdo or wedding category. So since you don't have your house yet, you can say, quiero una casa que tenga, and then give me different things that you want in a house. ¿Es necesario que mi casa esté cerca de la playa? I don't know.
It's important that my house be close to the beach, cerca de la playa. So you must use something that will trigger that subjunctive on the second part. I gave you 2 examples. Okay, muy bien, sigamos. You can see the English translation in there. I do not need to talk about that. Y aquí está una casa. I just used this picture, but it could be any house. ¿Cuál es la parte favorita de tu casa? ¿Por qué? Provee 3 razones. So if you notice, this is in the present tense. So debes utilizar el presente, ¿ok? Muy bien. So you have also noticed that por qué is 2 words because it is the question word. If you put it together, that means because, ¿ok? Sigamos. ¿Qué quehaceres haces en casa que no haces en la universidad? Haces, if you notice, is in el presente. So if you notice, I'm using mostly the present, and in some other cases, I'm using other grammar concepts that you have seen or you will be seeing pretty soon. Okay? ¿Qué quehaceres haces en casa que no haces en la universidad? So this is in the present. You must answer in the present tense. And I'm giving you some pictures in here so you can see. Empacar el almuerzo, limpiar la cocina, dar de comer a los gatos, o perros si tienes, o peces, little fish, o gallinas si tienes, if you have chickens. Hacer la lavandería, limpiar la arena de los gatos, sacar la basura, darle de comer al perro, arreglar y limpiar más. Vamos a ver. Y esas cosas son que se pueden hacer a diario, daily, o cosas que tú puedes hacer en el fin de semana que se relacionan con la limpieza de la casa o del apartamento o del condominio. Arreglar, lavar la ropa, planear lo que se va a ir a comprar al supermercado, planear los, en este momento, se me olvida, los mandados, that's coming up, that's chapter 14, around the city, cocinar, doblar la ropa y guardarla. Coming up, I'm going to make a video about like different verbs that we use in Spanish to talk about saving and putting away. Muy bien. Mejorar algo, tal vez algo está dañado. Maybe something is broken. So, improve, mejorar. Y pasar la aspiradora. Muy bien. Oh, I didn't put barrer. That's to sweep, pero muy bien. ¿Qué aparatos electrodomésticos crees que son imprescindibles en el hogar y por qué? Provee por lo menos 3 aparatos y 2 razones. 2 razones para cada aparato, ¿ok? So, en el presente, therefore, you must answer in the present. ¿Qué aparatos electrodomésticos? ¿Ok?
muy bien. The English translation is underneath. Y aquí tienes una lista. But this is being descriptive, not prescriptive. You can find something else and talk about that too. Small appliances o big appliances, qué sé yo. Ok, muy bien. Tenemos una licuadora. Tenemos, esto es como una máquina para procesar carne, creo yo. Una tostadora. Esta es una máquina, una tetera, a tea kettle, tetera, para calentar agua. Y esta es, creo que es una cafetera. Creo que es una cafetera moderna. No sé, yo no tengo una cafetera. Tengo una tetera donde caliento agua para hacerme mi té. If you know me, you know I'm always drinking tea. Bueno, sigamos. ¿Cómo la tecnología ha impactado tu comodidad en casa, en la escuela y en tu vida social? Provee por lo menos 3 razones. Una vez más, I'm using the present perfect to talk about an action that started in the past and continues to the present. That's what the present perfect means. ¿Cómo la tecnología ha impactado tu vida? ¿Ok? I'm going to make a quick grammar review in here. So if you notice, this is the verb haber, and this is the only time when you're going to use a verb in different forms. Yo, tú, él, ella, usted, ellos, ellas, ustedes. And you're going to use the past participle as a verb. So AR is ado, eren is ido, and there's some irregular verbs, and that's coming up. That will be part of the final coming up. Okay, pues chao. Sigamos. No te vayas. Ok, muy bien. No te vayas is a command. Do not leave. Y aquí tenemos algunos aparatos electrónicos como, mira acá que dice, let the robots do the work. Deja que los robots hagan el trabajo por ti. En mi casa, yo tengo un iRoomba, que es una máquina que limpia, barre el piso por mí. Me gusta. También tengo lavadoras. Bueno, una lavadora y una secadora. Lavadora para lavar la ropa. No tengo que estar a mano lavando. Y tengo una secadora para secar la ropa. You will notice that if you ever travel to other parts of the world, people might have a washing machine, but they don't have a dryer. They hand dry, like air dry their stuff. That's why they iron. Por eso planchan su ropa. You know, I don't do that. Yo tengo una lavadora y una secadora, so no tengo que planchar nada. I don't have to iron anything. Okay, pues muy bien, sigamos. So this, make sure you use the present perfect. ¿Ok? Por ejemplo, la tecnología me ha impactado en muchas maneras importantes. Puedo viajar rápido y muchas veces es económico también. Y también la tecnología pueden ser las gafas, los lentes que tienes para poder ver. Imagine back in the day we didn't have them. Sigamos. Bueno, recuerden, este es Spanish with Profe. I hope that you share my channel with other people. I'm trying to make it grow. Me gustaría que creciera. This is the past subjunctive. Me gustaría que creciera. Me gustaría is the conditional form of the verb gustar.
creciera is the past subjunctive of the verb crecer. And that is chapter 16 coming up. Pero muy bien. Entonces recuerda hacer like, suscribirte y activar la campanita. All these are commands. Suscribirte. Suscríbete. Gracias. Hazle like. Hazle like. Ok, pues vamos, sigamos. Capítulo 13, y este es nuestro último capítulo de esta sección de preguntas. Recuerda que hay 5 preguntas por capítulo y debes contestar con oraciones completas y en español. Debes de dar detalles. You should give details, lots of details. The more you talk, the better it is for me to overlook tiny errors. Recuerden que it's okay, I'm not looking for perfection, pero esfuerzo. I'm looking for effort, mucho esfuerzo. Ok, muy bien, sigamos. ¿Prefieres pasar el tiempo libre en las montañas, en el bosque o en la playa? ¿Por qué? Provee por lo menos 3 razones. Prefieres es un verbo en el presente. Therefore, you must answer using the present. Whenever you see 2 verbs next to each other, as you can see in here, prefieres. Change that to the yo form and then leave the rest as it is. Because you only conjugate the first verb and then the next one is in the infinitive. The infinitive means an unconjugated verb, a verb that you don't change. It just stays in the are, ed, and it, okay? Sigamos. You always see the translation in the bottom. Montañas, como los Andes or the Rocky Mountains. Or the Appalachians, okay? O los Alpes en Europa. El bosque, como en Crescent City, California, el bosque. O Yosemite, en California también. El bosque. La playa. So, las montañas, el bosque o la playa. ¿Qué te gusta más? ¿Prefieres las montañas, el bosque o la playa? ¿Por qué? 3 razones. Interesantes, por favor. ¿Qué actividades practicas al aire libre? Provee por lo menos 5 actividades. Practicas, once again, is in the present. Therefore, you must answer in the present. If you see, most of them are all about you. Pero muy bien. Sigamos. And then you can see they're doing zip lining. You have to, if you're going to use zip lining, you have to look online what that means. I'm not going to give it to you. Okay, pues sigamos. ¿Qué haces para proteger el medio ambiente? Provee por lo menos 5 actividades. ¿Qué haces? Is in the present tense. You must answer using the present tense, okay? 5 actividades. El medio ambiente is the environment, nature. Muy bien. ¿Reciclas? ¿No malgastas agua? ¿Proteges el planeta? ¿Siembras árboles? ¿Plantas, flores? ¿Recibes el sol? Es bueno, por lo menos, recibir 15 minutos de sol para la vitamina D. Muy bien. ¿Cuál es tu animal acuático favorito y por qué? This is in the present. Answer in the present. Animal acuático.
agua. ¿Ok? De agua, un animal de agua. ¿Cuál es tu animal terrestre favorito? Terrestre, tierra. Acuático, agua. ¿Ok? ¿Por qué? ¿Cuál es tu animal aéreo? Aire. Aire favorito y por qué. So, 3. O antes, acuático o marino. It has to do with salt water or not. So the ocean or the river. So it's up to you. Ok, pero muy bien. Sigamos. Foca. Foca. Seal. Foca. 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 Tenemos elefantes. Elefantes. Pájaros. Águilas. ¿Quién es responsable de proteger el medio ambiente? ¿Por qué? Provee por lo menos 3 razones. ¿Quién es responsable? Is a question in the present, therefore you answer using the present tense. Tell me who's responsible, ¿verdad? ¿Quién es responsable? If you notice, responsable en español, responsible in English. Different spelling of the word. Responsable, responsible, okay? Proteger, if you notice, proteger, protecting. So you notice that sometimes like there's words that look similar to Spanish and in English. Okay, pues sigamos. And then we have reciclar. Es bueno reciclar. Es bueno que tú recicles y que ahorres energía. Ok. Bueno, chicos, muchísimas gracias por ver este video y por contestar las oraciones, las preguntas con oraciones completas. Recuerden de suscribirse, hacerle like y activar la campanita. Muchas gracias y hasta pronto. Smash the like button. Ciao.